Aleksandr Tishkov Spektrum. Skulptori taustaga kunstniku Aleksandr Tishkovi maalis põimib ta aja, ruumi ja inimese eksistentsi temaatikat. Töö on üldmuljalt staatiline, kuid sisaldab ka dünaamilise elemente. Tuleb tunnustada kunstniku oskust, kombineerida abstraktseid teemasid nagu aeg, ruum ja inimese olemus üheks tervikuks. Suuremõõtmeline töö valiti eelmisel aastal Viinuses Young Painter Prize'i finalistide sekka.